أكبر الله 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 أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر ما أورق عود وأثمر واخضر وأزهر وهلل مؤذن وكبر وفي مثل هذا اليوم العظيم أفطر الله أكبر ما نسجت بالله الأعلام وأقيمت شعائر الإسلام وارتقى المنبر الإمام وصلى على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام الله أكبر ما ذكر الله ذاكر وهلل وتبسم وجه عبد بالإيمان وتهلل وتم صوم إنسان عند الغروب وتكمل وبحلة القبول في هذا اليوم العظيم تجمل الله أكبر ما أخلص لله عبد في صيامه وابتهل مسبح في تراويح ليله وقيامه وطهر صومه مؤمن بزكاة فطره من ذي طعامه الله أكبر ما أكبر شهر الصيام بعد الإقبال إلا ودخل أشهر الحج بدخول شوال واستنارت القلوب بنور ذي الجلال الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله الشكور الحليم الغفور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور أحمده سبحانه وتعالى على ممد الأيام والدهور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أدخرها ليوم البعث والنشور وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله إذا تعسرت الأمور اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم في القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما دامت الأعصاب والبذور وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله إن يومكم هذا يوم عيد وسرور وعتق من النار وأجور أول أشهر الحج المبرور وموسم مجمع السعي المشكور يوم أجزل الله فيه الإنعام وبسط فيه موائد الإكرام وركبه علما على الليالي والأيام وأوجب فيه الفطر وحرم الصيام يوم تنزل فيه الملائكة بزيارة المصلين وتنتشر في الطرق على اليسار واليمين وذلك لمشاهدة من يباهي به المؤمنين فاتقوا الله في جميع أحوالكم وراقبوه في جميع أقوالكم وأفعالكم وأدوا ما عليكم من زكاة الفطر فإنها مطهرة لصيامكم ومواساة لإخوانكم الفقراء وكفارة لآثامكم فيزكي عن نفسه وخدمه وزوجته وطفله الصغير لا عن مكاتبه وعبده الآبق وولده الكبير بشرط أن يكون مالكا لقوت يومه وليلته فاضلا عن مسكنه وخدمه وزوجته ويجب بطلوع الفجر عند ثلاثة الأئمة الأعلام ويجوز إخراجها عند الإمام الشافعي من أول رمضان وقبل دخوله عند الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان وقبل العيد بيوم أو يومين عند الإمام مالك ووافقه الإمام أحمد على ذلك والأفضل إخراجها بعد طلوع الفجر وقبل صلاة العيد ومن أخرها عن يومه فقد تعرض للتأخير
فبادروا إلى ما أمرتم به من الأقوال والأفعال، وأمر الفقير في هذا اليوم عن التكفف والسؤال. من جاء من طريق فليرجع للأخرى. قال عليه الصلاة والسلام: صوم رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرتفع إلا بزكاة الفطر. وعنه أيضا: إن الله تعالى يقول للملائكة إذا اجتمع المسلمون لصلاة العيد: يا ملائكتي ما جزاء من وفى عمله؟ فيقولون: يوفى أجرته. فيقول: أشهدكم بأني قد غفرت لهم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي جعل العيد موسما لمن أطاع ومأثما لمن فرط وأطاع. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي العلو والارتفاع، وسلم تسليما كثيرا. وأحثكم على الاستغفار والصلاة على النبي والصلاة والسلام على سيدنا محمد، فذلك باب الانتفاع. قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Nous remercions notre Seigneur de nous avoir permis d'accomplir ce qu'il nous a ordonné de faire, à savoir jeûner le mois de Ramadan pour atteindre sa satisfaction. Nous le remercions de nous avoir permis de réaliser en plus de nos obligations les prières de la nuit et la lecture de son livre saint. Le serviteur de Dieu aujourd'hui est un grand jour. Ceux qui ont patienté et jeûné sincèrement peuvent disposer de leur meilleure récompense. La satisfaction de Dieu et son paradis sont les récompenses de la sincérité, de la patience et de l'effort. Allah est content de nous. Il évoque nos mérites devant des annonces nobles et pures. Ces jours de la Eid, il y a des gens heureux et d'autres malheureux. Les heureux sont ceux dont Allah a accepté leurs efforts, et malheureux sont ceux dont Allah refuse leurs offres par manque de sincérité et de dévouement. La porte du repentir reste cependant grand ouverte pour celui qui décide de revenir vers son Seigneur. Les musulmans et la Oumma de l'islam restent sur la bonne voie tant qu'elles se regardent et respectent le livre d'Allah et sa parole, et tant qu'elles se conforment au modèle prophétique que Dieu nous a donné à travers le messager et à l'esprit des messages de l'islam. C'est bien le messager alayhi salatu wassalam qui nous a ordonné de montrer notre joie le jour de la Eid, de mettre nos plus beaux habits, de déclarer sa satisfaction et partager son bonheur. La fraternité en Dieu exige de nous de pardonner les erreurs et les fautes de nos frères. Désirez-vous qu'Allah vous pardonne vos erreurs et vos péchés? Alors pardonnez à vos frères et sœurs. Profitez tout de cette occasion de la Eid pour vous réconcilier. Ne laissez pas ces jours passer sans prendre l'initiative
et commencez à contacter vos proches et vos amis pour ouvrir avec eux une nouvelle page et oublier la haine et les disputes. Même si vous avez subi une injustice. Le messager de Dieu alayhi salatu wa salam nous dit: le meilleur est celui qui commence par saluer son frère et non pas celui qui attend que l'autre commence. Et le pire des hommes est celui à qui son frère demande pardon et qui n'accepte pas ses excuses et se détourne de lui par orgueil. L'islam nous donne une excellente éducation si seulement chacun de nous se conforme à ses prescriptions et à ses valeurs. Allah nous a tracé le chemin et indiqué la voie. C'est d'être une seule communauté unie et solidaire qui ouvre pour la justice dans ce monde, pour la protection des plus faibles, pour plus de justice, plus de liberté et plus de concertation. Entraînez-vous dans l'accomplissement des bonnes œuvres et de la piété et ne vous entraînez pas dans le péché et les transgressions. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aujourd'hui est un grand jour pour la communauté musulmane, le jour de la rupture du jeûne. Le musulman est satisfait et heureux de ce qu'il a accompli comme adoration et espère être encore plus heureux le jour de la résurrection. Le jour où Allah sera satisfait de lui et sa demeure éternelle sera le paradis. Aujourd'hui est un grand jour. Les musulmans doivent montrer leur joie et leur satisfaction. Le prophète alayhi salatu wa salam nous dit: le jeûneur a deux joies. Lorsqu'il rompt le jeûne et lorsqu'il sera accueilli par Allah qui sera satisfait de lui, satisfait de son jeûne. Vous venez de finir le mois de Ramadan et d'accueillir la Eid. Que la fin du Ramadan ne soit pas une fin du jeûne, de la prière de la nuit, de la lecture du Coran, de la bienfaisance, du bon comportement et de toutes les bonnes œuvres que le Ramadan nous a appris. Adorez Allah toute l'année et ne l'adorez pas que pendant le Ramadan. Gardez le niveau spirituel que le Ramadan nous a permis d'atteindre. Gardez un lien solide avec Allah, avec la mosquée et avec le Coran. Et sachez qu'il vous reste, comme le veut la sunna de notre prophète bien-aimé, à faire facultativement les 6 jours du Shawwal qui commencent aujourd'hui. Le prophète alayhi salatu wa salam a dit: celui qui jeûne le mois de Ramadan et le fait suivre par 6 jours du mois de Shawwal est comparable à celui qui jeûne l'année entière. Hadith rapporté par Muslim. C'est la Eid, le jour de votre fête. Allah vous a ordonné d'être généreux avec tous les membres de vos familles, de faire des cadeaux et de dépenser dans les différents domaines du bien. Et il vous a ordonné de vous visiter mutuellement, d'être tellement les uns envers les autres et de pardonner. Je vous invite, et moi-même, à la crainte d'Allah. Craignez et méfiez-vous de son châtiment. Et craignez le jour où vous serez ramenés vers lui. Alors, chaque âme sera pleinement rétribuée de ce qu'il aura acquis. Et ils ne seront point lésés. Préservez-vous de l'enfer, ne serait-ce que par la moitié d'une dette ou même par une belle parole. Prenez garde de la médisance et la calomnie. Prenez garde de l'avarice. Prenez garde à l'argent illicite. Prenez garde à la tromperie et du trafic avec les musulmans et les non-musulmans. Prenez garde au racisme et le nationalisme, car c'est une chose malheureuse et nauséabonde. Apprenez les principes et les règles de la pratique de votre religion et demandez en cas de doute. Soyez assidus et ponctuels dans vos prières et donnez la zakat
ce qu'Allah vous a octroyé. Faites le hajj si vous en avez le moyen. Soyez obéissants et respectueux envers vos parents. Que les femmes musulmanes obéissent à leurs maris dans le bien et que les hommes musulmans traitent convenablement leurs femmes. Craignez Allah et préparez votre demeure éternelle. Et sachez que la mort n'est pas une fin, mais un début. Et que la vie de ce monde n'est qu'un passage. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Subhanallahi bukratan wa asila. En jetti Allah subhanahu wa ta'ala newnanɗo en timminde ko o farluno e dow meɗen woni horde lewru korka ndu e pour ha keɓen ono welede makko e ɓural makko en jetti Allah nde o newnani en wadde ko wino en o newnani en wadde ko ɓuri ɗum o wino en koye en koor farilla lewru korka ndu kono o newnani en wawde wimmade julde nafilaji korka e jangude alqur'ana e wadde tarawih e hemoɗon jiyaade Allah hande ko ñalawma mawɗo ɓen muñinoɓe ɓe koori eɓe laɓɓini korka maɓɓe hande nde maɓe jobdi maɓɓe ɓurdi mawnude e joɓɗele weluya Allah noon e aljanna makko ko ɗum woni jobdi ɓen laɓɓinde korka mumen muñi korka mumen mbaɗi tinnare e wadde geɗe moƴƴe e nder lewru korka en Allah ene weltani en hannde haa omo wasoro en malikaji makko ɗo yeeso makko ɗo omo wiya ɓe daareji yaɓam ɓe mi wiɓe yoɓe koor ɓe koori ɓe keeɗi ɓe lombi ɓe tampi mi wiɓe yoɓe juul ɓe mawnina kam ɓe teddina kam eɓene ñaanti haa yooɗi hannde eɓe mawnina kam eɓe teddina kam Allah wasoro ɗum hono malikaji ɗi hannde ko ñalawma juulde ene woni e yimɓe hannde eɓe belti woni e yimɓe hannde ene cuni weltiɓe ɓe koɓe ngannduɗa Allah ene jaɓani ɓe tinnare maɓɓe nde ɓe mbanno e lewru korka suniɓe hannde ɓe ko yimɓe ɓe ngannduɗa Allah ene rutti korka maɓɓe ene rutti golle maɓɓe nde ɓe mbanno sabu mankude laɓɓinde e mankude moƴƴinde hakkude maɓɓe e Allah kono noon damal o ruttade faade Allah tubana Allah dendagal bakkaruji ɗi wanno e korka e kala ko ɗum wawi wonde damal ngal e ngal udditi e ngal yaaji kala tugonɗo Allah Allah jaɓana ɗum yo Allah jaɓanen ɗuɓowiyaji men julɓe e leñol nelaɗo Allah fof sallllahu alayhi wa sallam eɓe e dow laawol peewal laawol moƴƴere ɗon ɗo eɓe ƴetti jikkuji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɓe ƴetti sifaji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɓe ƴetti konnguɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɓe kutoro e dendagal alhaaliji maɓɓe ɗon ɗo eɓe jogiti jikkuji alqur'anil karim jikkuji hono l'islam ɗi yamiri en yo en mbat ko e jam tan ɓe goni ko e ɓeydare tan ɓe goni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yamiri en e oɗo ñalawma hannde yo en peññin weltare men e beddaji e nder galleji e nder jumaji e nder cuuɗi o yamiri en en ɗo no cuuɗi men jooɗi yo en peññin weltare e belamma jiɗodirgol noon sabu Allah yidde sabu Allah ene ɗaɓɓiri en hannde yo en jaafodir yo en jaafo musidɓe men ko mbanno en koɓe tooñino en koɓe makkodinno e men yo en jaafoɓe e kamɓe fof wona aɗa yiɗi yo Allah yaafoma so yiɗi Allah yaafoma bakkaruji ma ɗi andi hannde ñalawma hannde yaafo musidɓe ma yaafo bandiraɓe ma no rewa e oɗo ñalawma hannde goto fof yo profite waɗa feere fewnita kala ko bonnuno hakkude muɗum e hoore mum e kala ko bonnuno hakkude makko e musidɓe makko woto ɗaccen oɗo ñalawma o ɓenna tawi ɗum en ƴeewani no pewnitirɗen ɗum
jokkondirde ɓe taƴodirno ɗen wallodirde eɓe goppodirno ɗen nelaɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam neɗɗo yawon jafatoɗo hay sonno aɗa tini ko an woni toñal o wi noon kamɓe ɗiɗo kala gadiɗo yaade yimɓe ɗiɗo wattuɓe kala gadiɗo yaade yasnoyaade yo andu ko kanko ɓuri moƴƴude kanko ɓuri teddude to Allah e dow wiino yaafima o kono noon woni mawnikiniɗo woni hono perduɗo ko on musidɗo makko ari ñaagimo yaafoyo o wi o yaafaki o ɗurni on o ɗacci on nelaɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam on ko on tigi woni toon l'islam ɓe janngini en needi l'islam holli en jikkuji ngannduɗaa gooto e meɗen fof ene foti waɗde ɗi ene foti wonirde hono noon allah tabaraka wa taala o holli en laawol o yamiri en enen fof yo en ndewɗe maggol laawol ngol noon ko yo en ngon leñol gootol yo ngon neɗɗo gooto yo en ballodir e potal yen ballodir e nuunɗal yen ballodir e reende e wallude lohɓe meɗen yen ballodir e udditaare yen ballodir e tinnodirde ko ɗum woni ko allah subhanahu wa taala yamiri en o wi ene qur'an mballodire e golle moƴƴe mballodire e ulul azmi woto mballodire e bakkaji woto mballodire e goofol ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم انصر دينك وأهلك أكبر اللهم انصر دينك وأهلك أكبر اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم اكفر عنا سير أهل الزيد وفساد أهل الفساد اللهم اصرف من كان في صلاحه صلاح المسلمين وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر للخطائين فعساك أن تغفر لنا معهم اللهم إننا مذنبون فاغفر لنا ذنوبنا كلها وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأذكارنا وزياراتنا واستجب دعواتنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا والفتح أفور الله يفرد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم صلاة الفاتحة